только яндинцы собираемся, но и собираем ближайшие соседние села, которые были ранее как бы братьями, сестрами и родственными друг другу, потому что женились, замуж выходили друг ближайших сел. Поэтому мы объединяемся сегодня так. 44 senesi bizim bütün cemaatımıznı aqsız yerde aqaretlep Oralğa qudılar. Biz Oralğa tüştik, anda horlandıq, anda yaşadıq, çoq milletimiz qırıldı. Meni anaçığım da açlıqtan keçindi. Men detdomda kördim. Bu yerlerge kelgende, birinciden eber yürekte ağrı başlay. У нас был двухэтажный дом был, с балконом, со всеми удобствами. У нас сараи были табачные. Дедушка мой, он зажиточный был человек. Очень много было у них земли, они табаководством занимались. У нас лошади были, две лошади, бричка, дилижанс, линейка, две коровы. Это все разобрали у нас, раскулачили, отца из дома выгнали. Er yıl kelemiz mına Berçikte, başqa yaqta otura edik, başqa camiler yanında. Mına bıltır keldik Aqberçikte, kene oturdıq. Avletip oturıp qayttıq, mına bıyıl kelememiz dep o qadar episi yer ağırta, doğrusını aytqanda. No, mına ekimiz de süyreklenip keldik tayaqlarğa oturıp. Ana, er yıl mında kelmege isteymiz. Druzey vijу, razgovarivayem, nemnojko oslablyayemsâ, nemnojko legçe stanovitsâ.